Mandinkoolu ko, hantaa kaa, a ka joyoo duŋ ne. Mandinkoolu le ye a fo de. Tiisimoolu suusoo, saayiŋ i bota ST yaa la saayiŋ, i lafita i ɲaa duŋ na Fatou Camara la. Haa, Fatou Network, i lafita i ɲaa duŋ na wo le la. Baawo, i la agenda mu miŋ ti ŋa a loŋ ne de. Kabiriŋ Fatou Camara ko, moo wo moo ye ST la denkiloo laa, a be soto dalasi 2000 la. Anduŋ nte be wo moolu le kono, minnu ye a loŋ ko Fatou Camara a ye dalasi 2000, a ye a dii n na le de, kabiriŋ ŋa ST denkiloo laa. Anduŋ ŋa a loŋ ne ko wo kuwo maŋ dii i ye de. Saayiŋ i fintita naŋ saayiŋ, i ye a ke i la Facebook page to, i ka Fatou Camara, i ka a criticize. Fatou Camara maŋ i jaabi. Hani saayiŋ i be a kaŋ. Tiisimoolu suusoo, wallahi al azim, Mandinkoolu ko, niŋ kurutu funtoo si i tu, i ye loo tu a ye. Fatou Camara, Fatou Camara maŋ i too fo, a ko ST, a ko niŋ miŋ ye ST denkiloo laa, a be kodoo dii la i la, anduŋ a ye kodoo dii ntolu la le, nte ye a win, a ye kodoo dii n na. Woto tiisimoolu, ŋana i jawuyaa bula, ŋana i kolokoloo bula, kana moolu la kayiroo buŋ kidoo la de. Fatou Camara mu ntolu la moo le ti, a ka n so kodoo la le. Ntolu ka na kuwo le ke. Hey, Stylist. Yeah, bro. My brother. What's that, man? Check out the thing there. Mazu. Oh, Zin. Mazu. Madness. Yeah. To tell you, i ye a je, niŋ i be ST jiibee kaŋ, wo doroŋ ne a la different. Meŋ be a nooma, a bula de. Niŋ meŋ be a nooma. A bula. I ye a bula. Muŋ na ne wo? Siloolu maŋ ke kiliŋ ti. Niŋ meŋ be ST bayindi kaŋ, i ye a bula. A bula. Daliila joŋ? Billahi wallahi tallahi. Hani i la motoo tara taata, a bula.